Nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 4 nqe 20, nws hais li no hais tias, If a man say, I love God, and hateth his brother, he is a liar. Ib tug tib neeg yog nws hais tias nws hlub Vajtswv, tab sis nws ntxub nws kwv tij, nws yog ib tug tib neeg dag. Kwv tij no mas tsis cas pes hais tias yuav yog niam txiv ib plab yug na. Tus ntseeg nyob rau ntawm koj ib sab los yog tus ntseeg niaj hnub nrog koj mus church, nyob rau hauv koj pab pawg ntseeg, puav leej yog koj kwv koj tij koj nkauj koj muam. Yog koj twb hlub tsis tau lawv, koj yuav ua li cas hais tau hais tias koj hlub Vajtswv? Koj yog ib tug tib neeg dag xwb. Tus uas nws twb hlub tsis tau tus uas nws lub qhov muag pom na, es nws yuav ua cas hlub tau tus uas nws lub qhov muag tsis pom? Ib tsoom kwv tij, nqi ntawm no yog ib nqi uas peb yog ib tug ntseeg, peb taug ib txoj kev nws nyuaj heev rau peb ua. Koj zoo nkaus daim iav na, tib neeg ntsia, koj reflect los yog koj ci tig rov qab mus rau lawv, seb lawv puas pom Vajtswv nyob rau ntawm koj. Yog koj hais tias koj hlub Vajtswv, tus koj qhov muag tsis pom, tus uas Tswv uas koj lub qhov muag twb tsis pom, koj yuav tsum hlub tau koj kwv koj tij tus uas nyob ntawm koj ib sab thiab. Rau qhov nyob rau hauv Vajtswv nws muaj txoj kev zam txim, nws nyiaj tau ib puas tsav yam, nws muaj siab, nws ua tau siab ntev. Yog hais tias nyob rau hauv koj, koj twb tsis muaj cov ntawm no, koj twb reflect tsis tau, koj twb zoo nkaus daim iav uas koj twb dab tsi, tig tsis pom Vajtswv nyob rau hauv koj na, koj yuav cas hlub tau tus koj qhov muag tsis pom no na? Mas ib tsoom kwv tij, koj zoo nkaus daim iav. Twb yog li ntawd Mauxes thiaj li thov Vajtswv hais tias kom Vajtswv ua Vajtswv lub ntsej muag ci rau nws cov tib neeg, es kom lwm tus pom los lawv thiaj li pom Vajtswv nyob rau hauv lawv no na. Qhov uas yuav pom, tib neeg yuav pom hais tias Vajtswv nyob rau hauv koj, yog yuav tsum muaj pov thawj na. Pov thawj yog li cas? Pov thawj yog li no: Vajtswv nws yog ib tug ua tau siab ntev, nws hlub, nws muaj mercy, nws muaj love, nws muaj kev hlub, nws muaj kev zam txim. Yog cov ntawm no tsis nyob rau hauv koj, ces txhais tau hais tias koj hais tias koj hlub Vajtswv no ces koj dag xwb na ib tsoom kwv tij na. Koj yuav tsum ua ib tug tib neeg yog thov niaj hnub thov Vajtswv kom Vajtswv los nyob rau hauv koj. Nws qhov ntawm no nws yog ib qho challenge nyuaj nyuaj heev rau peb. Yog Vajtswv nrog nraim koj lawm, koj muaj kev kaj siab, koj muaj kev zam txim, koj muaj kev hlub lwm leej lwm tus, hlub tau koj tus kwv tus tij, hlub tau koj pawg ntseeg. Nyob rau hauv ib pawg ntseeg nws muaj ntau tus cwj pwm, ntau tus yam ntxwv. Muaj tej tus nws kuj ntse heev, muaj tej tus nws kuj ntse txog nruab nrab, tej tus nws kuj, lus Hmoob hais tias lub hlwb kuj tsis tees kaus loos. Los yog muaj tej tus kuj nplua nuj, muaj tej tus kuj tsis nplua nuj, muaj tej tus kuj txawj hais lus, muaj tej tus kuj tsis txawj hais lus. Nyob rau hauv pawg ntseeg muaj coob leej ntau tug yam ntxwv, coob leej ntau yam cwj pwm nyob rau hauv. Yog li no koj yuav tsum hlub kom sib npaug zog txhua leej txhua tus, koj txhob xaiv leej twg ntsej muag. Yog koj yuav tsum muaj Vajtswv tseeb tseeb tiag tiag, koj yuav tsum niaj hnub thov Vajtswv kom Vajtswv lub ntsej muag nrog nraim koj, mas koj thiaj ua tau daim iav reflect kom tib neeg pom hais tias Vajtswv nrog koj thiab lawv ntsia koj xwb lawv pom Vajtswv na. Mas koj txhob ua li nqe Vajluskub ntawm no hais li no hais tias koj ib leej tib neeg twg, yog koj tias koj hlub Vajtswv tab sis koj twb hlub tsis tau koj kwv koj tij ces koj yog ib tug tib neeg dag xwb no na. Mas koj yuav tsum niaj hnub thov Vajtswv kom Vajtswv nrog nraim koj, koj thiaj li hlub tau koj tus kwv tij na ib tsoom kwv tij. God bless.